día de hoy, agradeciéndole de verdad el esfuerzo que todos han hecho en cada una de sus comunidades para respaldar lo que es el movimiento Tornado. No encontramos un nombre más adecuado que el de Tornado. ¿Por qué el nombre de Tornado? ¿Qué queríamos nosotros llevar con este nombre? En el trascender político hay muchas cosas que se van quedando dispersas en el tiempo. Muchas personas que por una u otra razón no se sienten a gusto o se han ido alejando de lo que es el caminar político por el que antes habían transitado. Entonces, ¿de qué se encarga Tornado? Tornado se ha encargado de recoger a todos esos compañeros que no tenían un lugar, que no se sentían representados, y lo ha traído a organizarse a través de este movimiento para ir barrio por barrio recorriendo las inquietudes que tienen esos sectores y traducirlas en votos para nuestro candidato. Luego conocimos a nuestro gran amigo, el compañero Luis, que está por acá presente, Luis Bautista, que es el gran creador de lo que son las tornadoras. Las tornadoras son la alegría de la campaña de Danilo Medina. Son 3 guaguas que están primero que el candidato en la provincia, primero que el candidato en cada uno de los recorridos que se hacen en los barrios, llevando lo que es la alegría a cada uno de esos sectores y llamando a la ciudadanía que se integre a esa grande caravana que hemos estado realizando. De verdad que cada una de estas personas que están acá son cabezas de barrio. Cada uno de ustedes son representantes de lo que es el sentir del pueblo. Cada uno de los que están aquí presentes representan lo que es el sentir de los principales sectores de la capital y que sienten que a través de este movimiento tienen un canal directo de comunicación con Danilo Medina y que el esfuerzo que están realizando ahora se va a traducir en grandes ayudas para todos los pobres que componen los barrios de esas comunidades. El eslogan de Danilo Medina, hay una parte muy importante, que es corregir lo que está mal. ¿Por qué digo que esa es una de las partes más importantes? Muchas personas como ustedes, que se integran a los partidos políticos, luego que llegan al gobierno, han visto que esos movimientos desaparecen. Desde ahora, y en todas las reuniones que hemos venido realizando, hemos dicho que, contrario a lo que ha pasado con otros movimientos de apoyo, pretendemos que el movimiento Tornado, luego de que llegue el presidente, de que Danilo ya gane las elecciones, ahí será de verdad el verdadero nombre de un movimiento Tornado, porque será un tornado de soluciones en todos los barrios de la capital, a través de ustedes que son la cabeza del movimiento. Esa es la parte principal. Esa es la parte principal y el sentido de esta agrupación. Queremos que ustedes se sientan que van a estar representados en un gobierno de Danilo Medina. De aquí van a surgir lo que son los nuevos liderazgos de los principales barrios de la capital. Tenemos aquí nuestros amigos de la zona norte, tenemos amigos de Los Minas, tenemos amigos de los Frailes, tenemos amigos de toda la parte oriental, tenemos amigos de Jaina, tenemos aquí gente de Boca Chica, tenemos aquí gente que han constituido movimientos en los aeropuertos, tenemos aquí los dirigentes de Laila, tenemos aquí dirigentes de lo que es toda la parte central de la capital. O sea, tenemos gente de Yamasá, tenemos movimiento de Monteplata, tenemos gente constituido en Constanza, tenemos Tornado en Jarabacoa, San Cristóbal, así como en casi en todas las provincias de la República Dominicana. Entonces, por eso decimos que este movimiento Tornado, si no es en la primera vuelta, en la media vuelta dirá no al retroceso, sí al progreso, y
llevará a Danilo Medina a la escalinata del Palacio Nacional cuando salga el 1 de octubre. Sea el próximo presidente de todos los dominicanos.